Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv Hmoob dab neeg tuaj qhia tham tau ib zaj dab neeg txog neej neeg, nws yog cov poj niam uas yug me nyuam coob coob es tsis xav yuav me nyuam lawm, es nws abortion rho me nyuam tawm. Vim tias peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no ces ib co txiv tsev mas tas mas nrog poj niam pw ces tsis paub qhov uas cai li ces ib xyoo tej tug niam tsev yug me nyuam muaj me nyuam tuab tuab zoo zoo ces vos nkaus nas ntxhw xwb. Yug kiag tus xwb ces twb nruab loo ces twb muaj kiag lawm xwb, tej ib xyoo no yuav luag muaj ob tug los yeej yog li thiab. Mas hnub no zaj no yog ib zaj uas neej neeg kuv muab coj los rau peb Hmoob kawm. Tus niam tsev no nws tau tham rau cov poj niam Hmoob hais tias kom lawv caiv me nyuam txhob ua li nws, vim nws yog cov neeg tuaj sab tim ub tuaj, ces nws tus txiv kuj tsis paub caiv ces me nyuam tuab ntws tuab ntws tuab ntws ces nws muaj ze 14 tug me nyuam lawm, xam cov nws rho ntshe muaj yim leej lawm. Mas nws qhov teeb meem nws ntsib rau ntawm tus kheej no mas nws tham li no: Kuv yog ib tug niam tsev, kuv muaj me nyuam tuab tuab ces kuv laj laj tu vaj tu tsev, kuv tsis muaj sij hawm mus kawm ntawv los yog ua hauj lwm, kuv zov kuv cov me nyuam tu me nyuam, ces tu tag tus tuaj tu tag tus tuaj ces kuv tus txiv ces tas zog muab me nyuam rau kuv xwb ces thaum no kuv dhuav dhau lawm ces muaj ces kuv pais rho pais rho, ces ua ntau toj ntau ces cov me nyuam no nws muaj ntsuj plig nws tsis zoo siab rau kuv. Ces muaj ib hnub ces kuv sab sab nkees nkees ces kuv tus txiv mus hauj lwm lawm, kuv pw rau ntawm xov fam ces cia li muaj ib tug me nyuam ntxhais los hais rau kuv tias, Niam, koj nrog kuv wb mus ua si, kuv yuav coj koj mus ncig ntiaj teb kom koj pom kev deb es koj thiaj li paub hlub peb no. Ces kuv thiaj hais rau tus me nyuam tias, Es kuv twb tsis yog koj niam, koj muab kuv hu niam ua dab tsi? Kuv twb tsis paub koj dua, twb tsis tau pom koj dua ne. Ces tus me nyuam ntxhais hais tias, Niam, koj paub kuv kawg tab sis koj tsis lees paub xwb. Cia kuv coj koj mus ncig thoob ntiaj teb no, koj mam los txiav txim koj tus kheej, thiab qhov kawg koj saib tag kuv mam los qhia rau koj yuav ua li cas rau koj es koj thiaj yuav ntseeg. Ces nws thiaj tias, Ua li mas me ntxhais, koj yuav coj kuv mus wb mus tau li cas? Nws hais tias, Niam, koj tuav kuv txhais tes ces koj qi muag xwb ces kuv mam coj koj pais xwb no. Ces nws thiaj tuav tus me nyuam ntxhais nws txhais tes, ces thaum nws qi muag ces nws tus me nyuam ntxhais thiaj hais rau nws tias, Koj rua koj lub qhov muag saib na. Ces thaum no nws mam rua qhov muag saib ces nkawd taug ib txoj kev, txoj kev no mas fab fab ho khuab khuab luab, sab pem sab nrad yog cov dab tuag tshaib tuag nqhis, tuag caj tuag ces, cov dab tsis muaj leej twg thaj tso li. Cov no yog cov dab uas noj yeeb noj tshuaj, nws tua nws tus kheej. Ces nws mus thawj thiab tsis tau ces nws nyob rau ntawm thaj chaw no ces cev tes ua ncuv rau nkawd ces tus me ntxhais no hais tias, Niam, koj txhob kov lawm na, kov tsis tau. Cov no yog cov neeg tus tswv ntuj Yawm Saub tsis pub lawv mus thawj thiab lawv thiaj nyob rau ntawm no. Lawv muaj kev npam kev khaum kev txhaum, yog li lawv thiaj yuav tau nyob qhov no kom puv 120 xyoo, lawv mam hu ib tug twg mus thawj thiab mas thiaj mus tau. Ces wb yuav mus ib kauj ruam yav tom ntej, mus txog lub hom phiaj kuv yuav qhia koj. Ces thiaj mus txog rau lub thib ob ces thiaj pom cov neeg tua neeg, es lawv muab cov neeg no coj rau txim. Cov neeg tua neeg thiab dag neeg puas ntsoj puas ntsoog nyob rau lub ntiaj teb ces lawv muaj lawv ib co neeg zoo li cov ntxhee nyoog, muaj tis lab qab, muaj riam muaj hmuv, khi tus neeg ntawd cab coj mus tsim txom, coj mus tua, coj mus dai, zoo ib yam saum neej no peb tua qaib tua npua. Ces nws ntshai heev. Ces tus me nyuam ntxhais no thiaj hais rau kuv hais tias, Niam, koj txhob ntshai na, cov no yog cov neeg phem nyob rau ntiaj teb, nws ua tej yam tsis zoo, es cov tub teg tub taw no muab lawv rau txim, los ntawm tswv ntuj muab kom cov tub teg tub taw no muab lawv rau txim. Cov uas lawv coj mus rau txim hnyav hnyav no yog cov npam loj, cov uas dev npluag poj luag sev lawv coj mus kaw rau ib qho chaw thiab, lawv coj mus rau txim ib qho chaw thiab. Ces nws coj kuv mus rau ib qho chaw rau ib qho chaw. Ces thaum no peb, kuv thiab tus me nyuam ntxhais no wb thiaj mus ncaj rau ib lub chaw. Ces mus txog ib lub chaw mas tsaus tsaus ntuj ces thiaj mus pom ib co me nyuam mas coob tiag tiag li, nyob pawg lug tsis muaj ib co laus li. Cov me nyuam no tus nyob qhov twg los nyob li, nyob saum tsev, nyob saum ntoo, nyob hauv av, tej tug tseem nkag nkag, tej tug tseem ua viav vias, tej tug tseem kov kov av, muaj tej tug muaj tes, muaj tej tug muaj tes tsis muaj taw, muaj taw tsis muaj tes, muaj tej tug muaj tes taw tsis muaj taub hau, lawv nti zom zaws. Ces tus me ntxhais no hais rau kuv tias, niam, koj puas paub cov me nyuam no, peb nyob qhov chaw no txom nyem heev, yog vim nej tib neeg ntiaj teb, nej tsis kam lees txais peb na, thaum peb muaj xeeb me nyuam rau nej lub cev, nej muab peb rau txim, nej muab peb coj mus rhuav tshem, muab peb tes taw txiav tag peb los thawj thiab ua tsis tau neeg. Es kuv thiaj los coj koj los saib peb, niam, koj tsis hlub peb los? Es koj yuav siab phem, koj yuav muab peb ua li no. Tab sis yog lwm zaus kuv yuav rov qab los thawj thiab ua koj tus me nyuam, yog koj tsis kam lees txais kuv ces peb yuav tos koj los nrog peb nyob hauv no, los tu peb, los hlub peb, los yug peb na. Es koj puas paub tias peb cov me nyuam no peb ntshaw niam ntshaw txiv npaum li cas los peb los tsis laib li. Tus tswv ntuj los tsis pub peb pais li thiab, lawv yuav tos kom zoo sij hawm es mam cia peb mus rov qab mus thawj thiab dua, los peb yeej mus thawj thiab tsis tau li vim tsis muaj leej twg kam lees txais. Tej tug nws pais ces tsis los lawm, tej tug pais pais ces rov qab los, vim peb raug nej muab peb rhuav tshem peb thiaj tsis tau ua neeg nyob. Es kuv thiaj coj koj los saib no. Ces nws thiaj li, tus me nyuam ntxhais thiaj coj kuv mus rau ib qho chaw rau ib qho. Ces nws thiaj coj mus rau ib txoj hauv kev hais tias, niam, txoj hauv kev ntawm no ib txoj yog mus thawj thiab, ib txoj no mus rau qhov chaw tsaus ntuj, lawv yuav muab coj mus rau txim, coj mus tua, coj mus ua ib puas tsav yam. Yog li kuv twb coj koj los ib hnub no los lawm, ces kuv yuav xa koj rov qab mus, es thov koj lees txais peb thiab. Es koj txhob ua li ntawd, yog tias koj ua li ntawd peb los thawj thiab tsis tau, ces peb yuav los coj koj. Kuv los yog koj tus me nyuam, tus tod los yog koj tus me nyuam, tus peb los yog koj tus me nyuam, tus saud los yog koj tus me nyuam, tus ntawd los yog koj tus me nyuam, ces ib co yog lwm tus cov me nyuam. Es peb nyob txom txom nyem tsis muaj niam tsis muaj txiv hlub, es peb ntshaw kev hlub npaum li cas los tsis muaj leej twg cia tes hlub peb. Es hnub no kuv thiaj li los coj koj los saib peb, es koj siab puas nqig thiab koj lub siab koj puas hlub peb no ces kuv thiaj quaj quaj, kuv tsis paub teb zaj twg li. Kuv yuav lees los tsis zoo lees, kuv yuav tsis lees los tsis zoo li thiab, ces tsis paub teb ces quaj quaj tseg xwb. Ces thaum no tus ntxhais ntawd thiaj li xa kuv rov qab los. Thaum xa los txog ntua ces kuv lub plawv dhia tig toog tig toog, kuv tsim los kuv ua tsis tau pa, kuv yuav luag tuag. Ces thaum no kuv tus txiv mus ua hauj lwm los, nws thiaj hais rau kuv tias, koj niam, ua cas koj tsis ua hauj lwm ib hnub no, tu vaj tu tsev txhov nyog no li, me nyuam phov phov tej no su luaj li. Ces nws thiaj hais rau ntawd rau kuv, ces kuv tsis paub qab teb cas rau nws. Ces thaum no kuv ho muaj ib qho me nyuam lawm ces kuv ntshai cov lus uas tus me nyuam ntawd coj kuv pais hais ntawd. Ces thaum no kuv yug tus me nyuam no tag ces kuv thiaj muab kuv ua mam tsis pub muaj ntxiv lawm. Ces txij ntawd kuv thiaj tsis ntsib cov teeb meem li ntawd lawm. Ces txhua txhua tus poj niam muaj me nyuam es yog kuv cov nyab los yog niam ntxawm los ntawd niam hlob los, ces kuv yeej hais rau lawv tias yog tsis yuav, txhob pub muaj me nyuam xwb, yog muaj lawm yuav tsum yug, yog tsis yug ces lawv yuav los xaij xaj yus mob tes mob taw, ua rau yus muaj mob muaj nkeeg, ua rau yus noj qab pw tsis sov li, noj tsis qab pw tsis sov, ces ua rau yus meej meej txom, yuav mus ntiav ib thaj neeb los raug nyiaj los ntau. Ces kuv thiaj li muab coj los piav no. Thaum koj mus rau ntuj tsiag teb tsaus hauv, lawv ib lub ntuj hauv txawv tshaj plaws saum lub ntiaj teb peb nyob no, tsaus li tsaus, ho tsis muaj leej twg li, zoo li lawv tsis muaj qhov chaw twg mus li, lawv nyob qhov ntawd ces nyob qhov ntawd li. Ho cov dab tuag tshaib tuag nqhis tu caj tu ces ces nyob tom kev nti nti rau ub rau no, mus tsis tau qhov twg. Yog tias ib qho lawv muab tau ces lawv yeej sib huas cuag cov dev sib teeb pob tha li. Mas txoj kev no mas yog kuv muab tham rau nej mas yuav tsis txaus ntseeg tab sis yeej txaus ntshai. Xyov yog dag los tiag, tab sis tus npau suav ntawd yog kuv muab rau tus channel hais dab neeg no hais pub rau nej sawv daws tau kawm thiab tau mloog. Yog li ua tsaug rau tus niam tsev nws kuj muab zaj dab neeg no rau kuv coj los tham. Niaj hnub no nws tseem ua neej nyob, nws twb muaj 68 xyoo lawm, nws cov tub cov ki yeej tiav nkauj tiav nraug mus ua neej tag lawm, tsis muaj ib tug me nyuam me nrog nkawd nyob lawm, tsuas yog nkawd zov cov xeeb ntxwv xwb. Yog li kuv ho muab piav ib zaj dab neeg ntawm no yog ib zaj uas yus tsev neeg ua qhov phem qhov qias, tuag tuag mus tsis tau rov qab los, yuav tau ua neeb quas. Ces kuv yuav piav zaj dab neeg no rau nej sawv daws mloog. Zaj dab neeg no yog los ntawm ib tug kwv tij. Tus kwv tij nws tham li no, qhov no mas kuv ho ua tsis tau tias yog nkawd lawm, tab sis tus kwv tij nws piav txog zaj dab neeg uas nws tus kwv tau tuag es lawv mus niaj hnub niaj hmo los phov tsev ua rau nws ceeb nws ntshai thiaj muab lub vaj tsev tso pov tseg, es yog lub tsev tshiab es tsis nyob lub tsev ntawd lawm. Qhov teeb meem nws tus kwv tau tas sim neej yog nws tus kwv tsis ncaj ncees. Nws tus kwv nyob rau lub nroog Detroit, Michigan. Nws tus kwv muaj ob tug poj niam, muaj ob tug ntxhais. Ces nws tus kwv no nws muab nws tus ntxhais uas niam yau coj los deev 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 ces tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom. Ces muaj ib hnub nws muab nws tus ntxhais kiag ntawm nws roj ntsha coj los deev. Ces thaum deev lauj deev ces nws tus ntxhais uas nws yug kiag ntawd tsis zoo siab, thiaj li muab nws rhees rau tom tsev kawm ntawv. Ces nws ntsib teeb meem, ces lawv muab nws coj mus kawm tau ib ntus muab tso los. Ces nws pheej ua zaj no tas mus li lauj, ua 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 ces tus ntxhais ntawd los yeej muab nws press tshaj tas zog ces zaum no nws tus PO hais rau nws tias, koj ua dhau cai lawm, pab tsis tau koj lawm na, zaum no ces koj yuav tau pem nyob koj lub txim mus txog hnub tuag. Yog li nws thiaj li ntshai, nws thiaj hu rau kuv tus ua tij laug rau ntawm nws. Zaum no kuv muab, tam sim kuv muab hais ib yam nws tus tij laug na. Ces nws thiaj hais tias, tij laug, kuv raug cuab raug ci lawm, kuv yuav tsis dim lawm, es koj nyob no ces koj saib kuv niam na, es tej zaum kuv yuav tsis nrog nej nyob lawm. Ces thaum nws hais lo lus kawg no rau tus tij laug ntawd, ces tus tij laug tias, koj txhob ua dab tsi ruam na, me kwv. Ces hnov lub suab phom no pag no ces lawv thiaj li hu tuaj rau nws tias tus kwv tuag lawm. Tom qab ntawd nws mus ua dab ua qhua rau tus kwv ntawd ces ua ntu zus tus kwv ntawd yeej nrog nraim tus tij laug ntawd. Ces tus tij laug ntawd mas nws mus, nws nyob nws muaj niam hlob niam yau thiab os. Ces nws niam loj muaj ib lub, niam yau muaj ib lub. Ces tus kwv no mas yeej los phov. Yog tus tij laug no mus rau tom niam yau ces yeej pais phov tom niam yau tsev. Yog nws nrog niam loj nyob ces mus phov tom niam loj tsev. Ces ua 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 ces nws xav tias, tus tij laug no xav tias lub tsev nws muaj dab nws muab tso pov tseg. Ces nws thiaj pais yuav lub tshiab los yeej ua ntu zus ntawd thiab ces nws thiab nws tus niam loj nkawd pais ua zog ces thaum nqi tsheb pom lawv peb leeg pais ua zog, tab sis ntawm nkawd tus kheej nkawd tsuas yog nkawd ob leeg tuaj xwb. Ces lawv tias, puas tas nej twb tuaj peb leeg ces ib tug dua twg lawm? Tsis muaj peb leeg, wb ob niam txiv tuaj ua zog xwb lauj. Peb pom muaj ib tug txiv neej thiab ho tawm nram qab los twb nrog nej. Ces hais lus tsis qhaub kas ces thaum no nws lub tsev los tsis tau luag, nws qhib pheej ntov ntov los nws tus kwv no yeej los ua hnub ua hmo los hem ces nws tsis tau luag ces nws thiaj khiav pais lawb dab. Ces txij thaum nws pais lawb dab tag los ces lawv ho muab tus kwv nws tso plig tag mam mus lawb dab tag ces nws thiaj tsis ntsib cov teeb meem li no lawm. Es yog li hnub no kuv muab ob zaj dab neej neeg no coj los rau peb mloog thiab tau kawm. Es txawm tsis zoo li cas los thov zam lub txim, kuv hais pem toj rau nram hav tau tau nyuaj nyuaj los nej khab me kuv mam ho qhia li kuv qhia tau rau nej xwb. Es kuv tsis tshua muaj sij hawm thiab ua hauj lwm thiab, ces ntev ntev xav tau ib zaj dab neeg no ces kuv mam coj los hais ib zaug xwb. Kuv yuav hais tsis tau dab neeg rau nej txhua txhua hnub txhua hmo vim tias kuv muaj laj kam ua, ces kuv muab kuv spare time no coj los tham me ntsis xwb na cov kwv tij. Es thov zam lub txim pub rau kuv thiab es mam sib ntsib dua lub sij hawm thiab lwm daim dab neeg, sib ntsib dua.